Ejercicio para entender cómo puedo despejar la mente, cómo puedo llegar a liberarme de los pensamientos. Escucha, siente cómo los pensamientos vienen y se van. Depende la fuerza que tenga esa ola, la fuerza que tenga ese pensamiento. Voy a sentirlo más. Y esto es del todo natural. Deja que tu cuerpo sienta, permítelo y entiende que es un proceso de ir y venir, en el que tú simplemente lo observas y eres capaz de observar cómo ese pensamiento viene, me afecta, lo siento, pero lo dejo ir, lo dejo ir, lo dejo ir. Y esos pensamientos, con el tiempo, se hacen más flojos y me afectan menos.